Aqdui ha cawba-eu jeq lof ngae, yawqjawr navluf tsawrhaqzaq teu aqdui ha-anr cawba nya-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha naeq-aer aqmyanluf jawrluf-eu ghaq, aqdui ha-anr nuisar bi of-awr laqkhaq bi caer nya mae. Aqdui ha ghawqmya pov tsawrhaqzaq-eu ghaq-anr noeqtmq mir-a. Yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq tsawq-anr bae aernaeq mawf mir-a. Tsawrhaqzaq yawqjawr navluf aqdui ha-anr bae nae hawnya-eu maqngeur, dan teq nya-eu maqngeur, lavsav nya-eu maqngeur, hawpir naeq nya-eu maqngeur-a. Aerkhawf aqdui ha noeqtmq-eu ghaq, dui ha-anr naeq-aer dawqpae jawr nae mawrlar-eu deuq-anr noeqtmq mir-a. Yawqha-euq ghaq, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq cawq, yawqha-euq pyurshuir myawqganq, yawqha-euq zaqsiq tsawrganr, heudeuq-anr ghaq ghawqmya pov ghoe mae aqdui ha. Heudeuq-anr ghaq ghoe maqloq-a laer ngar aer-eu maqngeur. Aerkhawf ni, aqyaer huiq-eu mirtsaq khoertav aqdui ha yawdaef daef heu, aqgar lafjeuq shar-awr, aqgar ghaq ghoe-awr, aqgar ghaq yur-awr nae daef-eu nya laer yawqhar yawqha cawtser lar ma. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr aqdui ha ghaq ghoe dzaeqdzaeq-eu le laer ngeur law-euq nar khawf, aqdui ha-eu daefzir heu maqawq-a de. Aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-aq, tiqnan povlav maqpar lar nya-eu khawf povlav parlar nya de. Yawqjawr navluf yif mae laer dur khawf maqyif-aq, povlav maqpar lar laer noeq-eu jeq povlav parlar. Povlav maqpar lar nya laer noeq-eu jeq povlav parlar-eu baqdanae maqjeq-a. Teumirnae aqdui ha-euq nuijan, aqdui ha-euq noeqtmq duq, povpov lavlav-aer ghae-eu jeq pyeuflar-eu nga. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr ghoe maqloq-a laer ngar aer maqngeur. Yaghoe mae, yawqha yasiq tsawrganr maqanr-euq lof-aer mirtsaq khoertav yawdaef daef nya nga teu laf. Hawr nae pyurshuir myawqganq maqjav-eu jir ni maqdaef maqdzawr nya nga iqnan de. Aernar teumirnae, yawqha aqyuif aqnyir, yawqha-euq tsawq, yawqha-euq aqma aqda, aqghaq bif-eu, daeqtov naeq-eu, maqdzawr-euq nar-aq, aqdui ha khawf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawshaq nga. Aernar teumirnae heudeuq-anr maqya ghoe-a laer ngar aer-eu maqngeur. Yasiq tsawrganr-anr pov-awq, pyurshuir-anr khawf pov-awq, tiqjeq maqngeur-a arlawq. Heulof-aer durni, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bi ghoe dzaeqdzaeq mawf-eu jeq-aq, aqjeq-anr bi ghoe mawf nga nar-aq, Yawsanr Miqyaer-anr bi ghoe mawf nya. Yeqsur Kali-anr bi ghoe mawf nya. Aqda Miqyaer-anr bi ghoe mawf nya. Tov lof-aer Aqda Miqyaer yaqmar Yeqsur laer, Yawsanr Miqyaer laer jawrjawr smr ghaq-a laf ler teu, smr ghaq tiq ghaq-eu Miqyaer taefmae. Aqyawfmaf tiq ghaq taefmae arlawq. Aernar teumirnae, aqdui ha-euq lafkhoer aqjeq jav-eu maqkaq, tsawrhaqzaq-anr baenae dzawrnaeq-eu navmaqtser-aq, arlawq, tsawrhaqzaq-anr dzawrnaeq-eu maqloq-a laer ngar aer maqngeur de. Aerkhawf ni Miqyaer-anr baenae lafjeuq shar-awr, Miqyaer-anr baenae bi jawrnaeq-awr, Miqyaer nae bi cawba mawf nya. Tsawrhaqzaq nae cawba-eu navmaqtser, Miqyaer nae cawba-eu jeq-anr geufmawf. Tsawrhaqzaq-anr ghaq ghoe-eu navmaqtser, Miqyaer-anr ghaq ghoe-awq. Yawqha-euq yasiq tsawrganr-anr lafjeuq shar-eu navmaqtser, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awq. Iqnan mirtsaq khoertav tiqjeq yif-eu maqjav nga maq-awr. Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar, arnan arzamq povlav parlar khawf, Miqyaer maqpov maqpar lar. Sarjax yif-eu Miqyaer mae. Ngaq-euq gharduq, nawq-euq gharduq, Miqyaer zawr muiq-a. Ngaq-euq nymrshawr jir-eu gharduq, iqnan ngar mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu laer daefle nar-aq, cawq sar baw ngae keuvni, arlawq, cawq sar baw ghaq-awr nae daef davlaf ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngar heutiv-anr yawfluf ma. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngar heutiv-anr jawrluf ma. Iqnan Miqyaer ngaq-anr ghawqmyani cawba, ngaq-anr cawba-euq ghawqmyani jav. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha tsawrhaqzaq heu, Miqyaer nae cawba laf-eu ghawqmya pov jav khawf ni aqdui ha lafkhoer shaqzanq-eu myavbir dov-eu jeq puqler-awr nae, shaqluf ngae, arzamq khoer-euq lafkhoer aqdui ha-anr yawkawr mar-aer tav laer Miqyaer maqgheu tur naeq, yawkawr mar-aer tav laer aqdui ha-anr baenae Miqyaer maqcawba le-awr shaqzanq khoer maqbi dzeur-ir-euq nar, aqdui ha tsawrhaqzaq heu iqbax taq-eu dovlar, daeqlaef-eu jeq dovlar, ghaq maqyur nya, laqkhaq maqcaer nya-eu jeq dovlar, nuikhanr maqshir nya-eu jeq javlar. Hae, teumirnae aer ma, Miqyaer-anr baenae ghaq yawkhav khav laer bi ghoe mawf nya laer, arzamq heuzamq arlawr khoerlawr-anr, artiv heutiv-anr keuvler ni gharduq keuvler ngae nan aqdui ha ghaq zur nyani gharduq, noeqtmq duq javni gharduq, nuikhanr shir nyani gharduq, Miqyaer-anr bae nae yawkhav khav laer bi ghoe mawf nya laer aer ma. Aqdui ha tsawrhaqzaq-anr bae iqnan ngar ngaeqluf-eu heu-aq arlawq, maernmr deuq-anr bae nae ghaq bif ma. Ghaq bif-eu hawr nae Miqyaer-euq dzawrpaw dzerdzaq-anr khawf, dawqpae tuv taf-aer tuv laer, zif taf-aer zif laer bi zif lar mawf mya. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaqzanq jeq keuvle nar haeq heulof-aer pyeuflar nya nya ma-awq. Jan-eu nuima khoer povpov lavlav-aer pyeuflar nya. Aernar povpov lavlav-aer pyeuflar nar, aqdui ha shaqzanq-eu nar-eu gawr-eu jeq taeqlar-awr nae, aqdui ha daefzir lafkhoer mawq-awr dzawrgar ir nae maqlavsav nya. Yawqha canr jeq canr teu-awr nae maqlavsav nya-euq nar arlawq, aqcawq ha aqdui ha-anr aerlar khoer, or heughaq lavtaq nya mae dzer, or heughaq khoerjeq janrnya mae dzer laer aer gar, aqdui ha ghaq baq lar-euq mirnae aqdui ha-euq ghawrmawr heu anaeq-awr nae nyirpaq savma-anr laf laer bi haw, arlawq, nyirpaq savma nae laf laer bi janr. Haer heulof-aer pyeuflar-a, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer arlawq, ngar maqngeur gar maqaer de. Aqjeq mirnae nar ngar maqpuq haw lawnmr maqaer-a. Aerkhawf ngar puq haw-awr nae ngar sarkir kaq jeq pyeuf ma arlawq. Ngar jan-eu nuima yawr jif-awr arlawq, Miqyaer-anr yawr gaq-awr nae, Miqyaer-euq gharduq aqgeu jeq keuvle gar khawf kamq peuq-awr kamq coer-eu tsawrhaq pyeuf. Aerkhawf ni tiqnan tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr ngaq-euq daefzir lafkhoer arlawq, jan-eu nuima teu povpov lavlav pyeuflar-awr nae, Miqyaer-anr bae nae haqlaf-anr laer ya aer nga lawr. Miqyaer maqdzawr-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqghoe coer-eu lof-aer, nuima maqtaq coer-eu lof-aer heulof-aer pyeuflar-a le. De, aernar khoermirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui ha daefzir lafkhoer keuvle-eu gardzaq garkawv-anr teu, aqdui ha-euq navmaqtser huiqdzaeq-ir, Miqyaer-euq navmaqtser bi huiqdzaeq-ir nar aqdui ha Miqyaer-anr ghaq ghoe ler-eu aer teu awq maqngar ma-awq. Aernar teumirnae haeq heu tiv-anr bae nae maqanr ler-euq minav nae, ngaq nae uqshoe dzardzeur zaf-eu Miqyaer-anr haqlaf-anr laer ghae-eu artiv-anr maqkeuv ler, Miqyaer-anr sarjax puiq-eu artiv-anr maqkeuv ler minav nae aqdui ha daefzir lafkhoer bi sharnoeq mawf mir-a arlawq. Ngar aqsurghaq-anr sarjax yif aqgeu gar ghaq ghoe dzaeq dzaeq nya laer, haeq heu ngae nan siqlar-eu ma-awr aqdui ha-euq daefzir lafkhoer arlawq, aqgeu gar ghaq ghoe dzaeq dzaeq-eu, aqgeu pawdzer dzaq-anr nuima taq coer dzaeq dzaeq-eu laer gar siqlar mae. Aqdui ha daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq myav bidov-eu jeq teu, noeq maqdov-eu jeq teu maqkeuv le nar, Miqyaer-anr sarjax yif-eu hawr maqzif-eu teu aqdui ha maqtser pav nya. De, aqdui ha ghawrmawr aqdui ha nuima heu arnavni sarjax yif nya laer arlawq. Martir ni haeq-eu khav-eu artiv-anr shaq-eu zanq artiv-anr jawrluf nar, arlawq, Miqyaer-anr sarjax zif-eu aer-eu teu awq-eu maqngeur-a. Arlawq, awq-eu maqngeur-a. Khoermirnae sarjax yif-eu taf-aer jeq hawr nae nuijan nuima taq coer-eu taf-aer taq coer ni gharduq Miqyaer-euq dawqpae tuvni bi juivlar-awr nae, Yeqsur Kali garkawv yawmuiq-aer bi caw coer-awr, Miqyaer-euq garkawv yawmuiq-aer bi siqnya-awr, Yawsanr Miqyaer-anr ghaq yawkhav khaq laer bi ghoe mawf nya laer, ngar miqtuq iqnan yawqghaq navluf-anr ghaq biflar-eu jeq pyeuf-ir arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer heu tiv-anr jawrluf ngeur nar khawfni noeqpar-awr nae Miqyaer jawrpaw of khof lar-awr, aqdui ha daefzir lafkhoer aqgeu tiv-anr yawfluf khawfni Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer noeqtmq-awr nae of khof lar-eu lafkhoer yawdaef bidaef mawf nya laer, iqnan ngar miqtuq nawmaf-anr ghaq biflar ma arlawq. Aqjeq mirnae laer aernar, mirtsaq khoertav sarjax yif-eu laer aer-eu jeq lof-a ma-or. Sarjax yif-eu laer aer-eu jeq maqjav-euq nar, tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer khawf, yawdaef daefdzaq-eu yawr saq. Aernar teumirnae sarjax yif-eu aqyuif huiq-aq, hawr nae jan-eu noeqtmq-eu aqyuif yawr huiq-aq, hawr nae ghoer-eu gaq-eu jeq aqyuif yawr huiq-aq. Aernar teumirnae tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer heudeuq anr-awr nae, aqdui ha-euq daefjeq daefkawv lafkhoer Miqyaer-euq zaq ngar-a laer sarkir pyeufni gharduq arlawq, tsawq hawmawr ngae dzawgeuf duq pyeufni gharduq, heulof-aer yadaef davlef ngar aqdui ha jir lavsav lavsav-aer lawr laq. Nar teumirnae yawqghaq navluf ghaq za-awr, noeqpov noeqpar-eu lafkhoer yawdaef daef davlef taef-a laer ngar video heu hmq-anr yahaw-eu lafkhoer Miqyaer-anr sarjax yif dzaeqlar-eu tsawrhaq khawf jawrlar taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf.